Aybek, kórdiń be? Jańa qońsı kóship kepti. Bizler menen qatar balası bar eken. Yaǵay, onda júr barıp tanısayıq. Kóshede kim ataman eken, túsindirip qoyayıq. Ey, jora, beri kel, gáp bar. Ey, ne gápiń bar? Jora, esit, biziń kóshede birinshi ataman, ekinshi ataman degen bar. Men birinshi atamanman. Men ekinshi. Men úshinshi atamanman. Seniń menen keshte kóremiz. Yaqshı. Ha, balalarım, jaqsı boldı ǵoy. Ha, zatlar bar edi, bir járdem berip jiberiń, balalarım, bola ma? Aǵa, bul medallar kimdiki? Medallar balamdiki ǵoy. Balam boks boyınsha Aziya chempionı. Quday qálese birge bararsań, yaqshı ma? Alıp kire beriń. Baǵanaǵı medallardı kórdiń be? Aziya chempionı eken. Birinshi orın alıptı. Boladı, jigitler, raxmet. Sen baǵanaǵı gáplerdi umıt, hámmesi házil edi. Bizlerdiń kóshede ataman degen zat joq, hámmemiz joramız.